Gotigana noroboti rwaye Bethuel Machini nigo togosuka bosio ase ngokomenya buna maega y'omorai bw'ense Doctor William Ruto noyokabeire omokonyi oye Rigathi Gachagua koruterana chinsase rituko ria igoro nigo bono egati y'abamenyi b'ecounty ya Nairobi besokire naboigo kogiikeria eng'ana eyio. Oyo bwango iga gokwanera eng'ana eyio Willis Mboga ase atebire nobosooku obonene ase omorai bw'ense koiranerania Nabananchi aase atebire, Ebitambokero mbibwente koenekigwa, erinde emeroberio techi koenekia okogenda mamincha ne katiba. Morikito Linet Nyambane agotomanyia ase enchera oboikeranu. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Watu mafala wamekula, mkiwaona, mi nataka niwaulize nyinyi wajamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Kula mpaka tumbo inapasuka, kula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba, tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Egati y'abamenyi b'ekaunti ya Nairobi besokirie na kogikeria egekore ki'omorai bw'ense William Ruto na omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua koruterana chinsase maiso marore ase bono bamochirie omorai bw'ense ase okoiranerania nabananchi ase bono batebire nigo bagochia koenekia nkogenda arenke ase obochori bore bosio. Gachagua atagete Ruto asoke korwa aria ase are buna epresident ache ensaa Abe omwananchi o kawaida banse koiranerania. Gachagua mambia oria origeretie igoro natebe ng'a naikeranirie ekerenga kiane. Ndusi Ruto igoro aria ase are buna epresident, eh, omorai bwense, ache ense aa bono tominyokani twa toakane amatobe. William Samoei Ruto is not an ordinary Kenyan. Oyio nomorai bwense, obisi abwate eye president gose omorai bwense na obisi etakire gosikwa. Lakini rero gose igoro ntwaroche president egotenena egari igoro. Kabisa ekeri kabisa agotenena kabisa agoteba ng'a abanto baria mwaigotire mwaise goateka, abanto baria mwarageire mwanorire mokonya korachitora gose naki gose naki. In fact abakenya abasitogete ntomaete nabwate stress, twamoeire notice ya okomobuta egasi the next one year, onde bwensi Kenya gose ande onsi ki kwairwe notice nonye one month noche oteneniwe egasi, oywo kwansa otware stress naki ng'ai ngocha goakana erenti, ng'ai ngocha goaka korageria abana, koira abana esukuru. Ntomanyete nabwate stress, lakini rende eito ekomoa nguru gose emoe ribaga riokorama abananchi. Willis Mboga oyio ore omonyakerogo o bunge la Mwananchi nigo atebire, Matiang'i tanya gokora siasa chi'okorama abarai, nigo abeire gakwegerera abananchi. Omweshimiwa Matiang'i ituko ndianya korama Ruto. Omweshimiwa Matiang'i ago address issues chigo affect omwananchi. Buna bono Matiang'i abori ng'a State House 17 billion echiaki. 3 billion chisaine korani State House. Ase ki togotumeka 17 billion State House kogwesa chibesa chi'ense. Buna eki kiagarire omweshimiwa bw'ense William Samoei Ruto amotebie ng'a orageire onorire nkwateke agochia. Ase ki akomoramera? Because nere aye gocha atebe ng'a ki State House nkoegwe 17 billion nkorere eke, eke, na eke, abananchi ba Kenya ng'understand. Chingaki echi echio Mboga nigo amochirie Ruto ase ogochia gokwanera amang'ana a Nairobi Hospital ase ekaunti ya Bungoma ase atebire ng'a neyio nigo erengete abamenyi b'ekaunti ya Nairobi. Abanto ba Mount Elgon mbamaete mbanyagitari ki babwatire? Abanto ba Mount Elgon mbamaete ng'a otagete koira Nairobi Hospital? Abanto ba Mount Elgon mbamaete inki kegenderete Nairobi Hospital? Abanto baria mbamaeti kende. Bono iga gokwanera iga aria, eyio emiete ng'a otagete goepa korwa ase issue. Inchuo Nairobi igaa. Abanto bakogenda Nairobi Hospital iga iga, in fact Nairobi Hospital egotumeka nonya SHA, egotumeka Insurance Medical Scheme. Abanto bakogenda abange, na abanto ba Kileleshwa, Karen, Muthaiga, Runda, labda nere nkoragende ororo, nimanyete nkoragende aroro rimo igo. Are nayio nigo amochirie Ruto ase ogoteba, Gachagua nigo are omoiti ase atebire, Onye Gachagua kare omoiti nigo abwenerete kobekwa biara. Bono Gachagua taikire moraia onde toratebe ng'a togocha koba komobwata. Gachagua akobwatwa abe ekume. Sawa sawa, Gachagua takeire abwatwe abe ekume. Konya okore amagoso ogosere Ruto, na Ruto ofeele ng'a namogosete. Lakini amang'ana ya okomorama back, intwe bono tokorora ng'a Gachagua namogosete, toroche ng'a Ruto bono nere ogosete egento eke. You cold blooded thief stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows, you want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha, unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua waua hawa watoto.